Au bord de la rivière Njili, les anciens murmurent son nom. Mami Wata, la reine mystique des eaux profondes. Quito, un jeune pêcheur téméraire, ignorait les mises en garde. Cette nuit-là, sous la pleine lune, il partit seul. Le filet fut jeté, mais au lieu de poissons, des ondes magiques firent vibrer l'eau sombre et calme. Soudain, elle apparut. Sa beauté était irréelle, ses yeux brillaient comme des étoiles perdues dans les abysses. Elle lui tendit la main, révélant des trésors d'or cachés sous les flots. Quito était comme hypnotisé, fasciné. Mais dans son esprit, les visages de sa famille apparurent. Le chant de la sirène devint un cri déchirant dans son cœur. Brisant le charme, Quito se boucha les oreilles et plongea pour fuir. L'eau s'agita violemment derrière lui, furieuse. Au lever du jour, il s'échoua sur le sable, épuisé mais vivant. La rivière avait retrouvé son calme habituel. Depuis, Quito raconte son récit pour avertir ceux qui osent défier la déesse des eaux. Et toi, aurais-tu eu la force de résister à l'appel mystérieux de Mami Wata? Depuis ce jour, Quito ne connaissait plus le repos. Chaque goutte de pluie sur sa fenêtre sonnait comme un appel venu des profondeurs. Dans le silence de ses rêves, la rivière n'était plus une simple eau. C'était un royaume d'ombre où il s'enfonçait doucement. Elle l'attendait là, Mami Wata, souveraine des marées, dont la beauté n'avait d'égal que la terreur qu'elle inspirait aux mortels. Des signes mystérieux apparurent bientôt sur son seuil. Des coquillages à l'éclat surnaturel, témoins d'une dette ancienne qui réclamait son dû. La fièvre s'empara de lui. Sa peau, étrangement humide et froide, semblait se transformer, comme si l'appel de l'eau devenait physique. Seul le vieux guérisseur percevait la menace. Il prépara ses poudres sacrées, sachant que le contrat avec l'esprit ne se romprait pas facilement. Sous la pleine lune, le village se réunit au bord du fleuve. Les torches brûlaient, ultime rempart contre l'obscurité qui montait. Soudain, les eaux bouillonnèrent. Mami Wata surgit des flots, entourée d'une brume noire, éteignant les flammes d'un souffle glacé. Le guérisseur invoqua les ancêtres, jetant ses sels dans le vent. Un duel de volonté s'engagea entre la terre ferme et l'abysse. Mais Quito, telle une marionnette sans âme, s'avançait vers la rive. Ses oreilles n'entendaient plus que le chant envoûtant de la déesse. Une vague colossale s'abattit alors sur le rivage, dans un fracas assourdissant, engloutissant tout sur son passage, dans un chaos total. Au matin, le calme était revenu. La rivière coulait paisiblement sous la brume, mais la rive était déserte. Quito avait disparu à jamais. Tout au fond, là où la lumière meurt, Quito repose désormais aux côtés de Mami Wata. Ses yeux, devenus blancs, ne cherchent plus le soleil. Le village de Quito est plongé dans un silence de mort. La rivière, autrefois source de vie, murmure désormais des menaces oubliées. Derrière les volets clos, la peur paralyse les cœurs. Le pacte mystique de Mami Wata réclame son dû, et l'air est lourd de désespoir. Amina, dévastée par la perte, voit son bien-aimé Quito l'appeler depuis les profondeurs glaciales dans un rêve tourmenté. Ses mains tendues, son regard vide, Quito n'est plus qu'une ombre prisonnière du royaume aquatique de la déesse. Le vieux guérisseur révèle enfin la cruelle vérité. Pour libérer une âme du pacte, une autre doit prendre sa place pour l'éternité. Le parchemin ancien est formel. Le sacrifice et l'amour pur sont les seules monnaies acceptées par la reine des eaux. Sans hésiter, Amina s'avance vers le rivage maudit. Son courage est la seule lumière dans cette nuit sans fin. Elle quitte le monde des hommes, portant le poids d'un destin qu'elle seule a choisi par dévotion absolue. Soudain, la surface se brise. Mami Wata surgit, parée de bijoux de nacre, sa beauté aussi terrifiante que l'abîme insondable. Le face-à-face est glacial. L'esprit de l'eau attend le sacrifice promis pour briser enfin les chaînes qui retiennent Quito. Une lumière aveuglante jaillit de la rivière. Le pacte est scellé. Amina s'abandonne sans un cri au courant déchaîné. Dans un dernier éclat, le corps de Quito est brusquement rejeté sur le sable humide de la rive, libéré de l'étreinte mystique. Sous la surface, le monde d'Amina change à jamais. Ses yeux se colorent d'un bleu surnaturel, reflet d'une éternité liquide. Elle n'est plus une simple femme, mais une gardienne éternelle des profondeurs, une partie intégrante de la légende de l'eau. Quito se réveille, égaré sur le rivage. Il cherche un visage, un nom, mais ne trouve que le chant mélancolique de la rivière. Sous la lune,
Deux reflets se rejoignent un court instant. Amina a sauvé son amour, au prix de sa propre humanité. Quito est revenu des profondeurs, mais il n'est plus le même homme. Une obscurité nouvelle habite son regard autrefois paisible. Ses yeux brillent d'une lueur inhumaine. Il murmure que l'esprit de l'eau vit encore en lui, rongeant son âme millimètre par millimètre. Plutôt que de fuir sa malédiction, il choisit de l'affronter. Il se rend chez le vieux guérisseur pour préparer l'ultime bataille. Le vieux sage l'avertit. On ne combat pas un esprit avec du fer, mais avec les secrets des anciens pouvoirs oubliés. Des poudres sacrées et des talismans ancestraux sont préparés. C'est la seule chance de Quito de briser le pacte de sang. Pendant ce temps, dans le royaume du silence, Amina attend. Elle flotte entre deux mondes, transformée par la magie de l'abîme. Sa voix résonne comme un écho lointain, suppliant Quito de la rejoindre ou de s'enfuir avant que l'eau ne l'engloutisse totalement. La nuit de la pleine lune est arrivée. Le fleuve scintille d'un éclat d'argent, annonçant l'heure de la confrontation finale. Soudain, la surface explose. Mami Wata émerge, majestueuse et terrifiante, prête à réclamer l'âme qu'elle a marquée. Elle n'est pas seule. Amina se tient à ses côtés, devenue l'ombre de l'esprit, unie dans une puissance surnaturelle déchaînée. Le combat s'engage. Quito utilise ses talismans pour repousser les vagues titanesques invoquées par la colère de la déesse. Il comprend alors que la victoire exige un sacrifice. Pour sceller l'esprit, il doit offrir sa propre vie à la rivière. Dans un dernier cri de défi, il entraîne Mami Wata dans les profondeurs. La lumière s'éteint, laissant place au silence. L'aube se lève sur une rive déserte. Le fleuve a retrouvé son calme apparent, mais le village pleure son protecteur disparu. Pourtant, au plus profond de l'abîme, quelque chose s'éveille. Le cycle n'est pas rompu. L'histoire ne fait que commencer. Le soleil se lève sur un village africain baigné d'une brume épaisse. Mais ce calme n'est qu'un mensonge cruel, dissimulant une terreur imminente. L'ancien scrute l'horizon avec une inquiétude grandissante. Il murmure « Le silence qui pèse sur nous aujourd'hui est bien pire que le chaos. » La nuit tombe et les maisons se vident. Les portes battent au gré du vent, laissant entrer des ombres plus profondes que l'obscurité elle-même. Une mère pleure dans l'ombre. Son cri déchire la nuit. « Mon enfant !» Il a été appelé par la rivière, aspiré par l'abîme sans fin. Sur la rive, la rivière noire bouillonne. Sous la surface, des silhouettes innombrables se meuvent avec une grâce surnaturelle et prédatrice. Les villageois restants se serrent les uns contre les autres. Ce n'est plus une seule voix qui nous appelle. Ils sont maintenant une légion. Le vieux guérisseur sent le sol trembler. Le feu vacillant révèle sur son visage la compréhension d'une horreur que le temps avait oubliée. Ses lèvres tremblent alors qu'il prononce la sentence finale. Il a libéré les anciens esprits des profondeurs. Le pacte est rompu. Au fond de l'abîme, une cité mystique s'éveille. Des structures africaines ancestrales brillent d'une lumière bleue spectrale, défiant les lois de la nature. Un ancien ami réapparaît, mais son humanité a disparu. Sa peau luit comme une écaille, et son regard n'offre que le vide. Rejoins-nous. Alors, Mami Wata surgit en majesté. Couronnée d'eau cristalline, elle domine le chaos, une divinité sombre prête à réclamer son dû. Sa voix résonne comme le tonnerre sous-marin. Vous avez voulu me détruire par votre ignorance. Maintenant, vous allez me servir pour l'éternité. Soudain, la rivière se déchaîne. Une muraille d'eau s'abat sur le village, broyant les huttes dans un fracas apocalyptique. Fuyez si vous le pouvez. Tout est fini. Le paysage est englouti sous un ciel d'encre. Une voix profonde siffle dans le courant. L'ère des humains est terminée. Dans le silence des profondeurs, Quito ouvre les yeux. Son regard n'est plus celui d'un homme, mais celui d'un prédateur des courants. Sa transformation est achevée. Je suis le gardien des profondeurs. Le nouveau monde sous-marin a trouvé son protecteur. Le village a disparu, mais la légende ne fait que commencer. Et si Mami Wata n'était que le prélude à quelque chose de bien plus vaste ?